Hola, hola mis amores, bienvenidas a un nuevo video. Hoy estaremos realizando un unboxing de cositas que compré, así que síganse viendo este video. Bueno niñas, vamos a comenzar. Es por esta chuspita de Keiko. Productos de belleza. Compré estas banditas que son para utilizar en la parte de aquí adelante y tener el cabello suelto. También compré esta, pero esta ya la había destapado. Mírenla. Son así. Mírenla, son así. A mí me gustan. Solo compré dos para probar, para ver qué tal eran estas banditas. Esta la pueden utilizar hasta para maquillarse. También compré lo que es esta tinta de labios. Tiene un aroma a vino. Me gustó porque queda un poquito rosada. Bueno, niñas, miren la tinta de cerca. Eh, Esta se ve roja, pero cuando uno lo difumina, se ve en tonalidad como rosadita o fucsia. Mírenla, súper pimentada, me encantó. Bueno, por aquí tenemos esta mascarilla, niñas, que también compré. Esta tiene extracto de rosa y es para hidratar, nutrir nuestro cutis. Y también compré otra, que es esta. Esta es de durazno con extracto de miel. También nos nutre e hidrata nuestra piel. En un videito les estaré mostrando cómo yo utilizo esto. También tenemos las esponjitas de maquillaje. Bueno, esta esponjita la utilizamos para el área de aquí, de las ojeras, o la parte de arriba de aquí, también los lados de la nariz, según como ustedes la quieran utilizar, por ellas se acomodan, son pequeñas, son súper suaves, me gustaron, así que la estaré probando en otro video. Por acá también tenemos estas que son esponjitas pero de polvo, o también puede ser en crema. Ustedes miran cómo la utilizan, pero lo que más veo frecuentemente que uno la utiliza son para los polvos translúcidos. También me compré este brillito que dice que es de Victoria, pero no sé, probablemente no sea el original, pero en lo personal me gustó, tiene brillitos. Miren niñas, se ve un poquito tornasol, se ve hermoso y mírenlo ahora que me lo aplique aquí en la mano, miren cómo va a quedar. Observen esos brillitos, uy, en los labios. También compré un sellante de BioAqua. Dice que no deja desvanecer lo que es el maquillaje, o sea que lo deja súper fijo, o sea que deja el maquillaje perfecto, dura bastante. Bueno, yo lo estaré probando y le estaré diciendo qué tal me pareció. Aquí procedemos a destaparlo. Mírenlo como se ve, es siempre grandecito y se ve de buena calidad. Toca probar. Por aquí tenemos una crema hidratante de arroz, también la estaré probando en otro videito, o el transcurso que la haya probando le diré qué tal me fue. La voy a probar recién. Mírenla, ya viene de esta manera. Es de arroz, es una crema hidratante. Voy a proceder a destaparla. Y como les dije, voy a estar probando estos productos. Yo les diré si prometen o no prometen, qué tanto la gente habla de él, qué tanto les sirve, si dicen la verdad o no la dicen. Mírenla, el envasecito es de vidrio, se ve de buena calidad, es de BioAqua, publicidad no pagada. Pero pues voy a estarlo probando y les diré honestamente qué me pareció esta crema. Mírenla, se ve espesita. También noto que se desvanece súper rápido, se ve hidratante, pero no queda tan como pesada, sino que ella se disuelve rápidamente. Miren.
Libros para crecimiento personal. Pareció súper chévere lo que es el título. Deja de ser tú, me lo estoy leyendo, ya lo destapé, también lo compré. Y me parece, hasta el momento que me lo he leído, me parece súper bueno. O sea que el año me coge leyendo. Bueno, este me lo regalaron. También trataré de leerme este libro que es sobre de la depresión a la ilusión, porque voy a empezar a trabajar en mi propósito personal. Bueno, estos por acá también los tengo. Compré otros dos más. Bueno, ya los había medio estafado. Bueno, por un lado tenemos Valentía, que también lo miré y me encantó. Este libro habla como de uno reencontrarse o que uno se ha vuelto prácticamente una sombra y se acostumbra a la soledad. Él tiene dos volúmenes o dos fases. Ustedes se pueden leer el primero y si les gusta compran el segundo. Yo, por ejemplo, no me lo he leído, simplemente lo destapé para mirarlo. Primero me voy a leer Deja de ser tú y luego me leo los otros dos. También me compré este libro, Pone el cielo a trabajar, que también lo miré por TikTok, súper bueno. Según voy a empezármelo a leer para ver qué tal y les cuento. Bueno, ustedes irán viendo mi proceso porque yo pienso cambiar completamente. Nuevo año, nuevos cambios y todo. Voy con toda, con toda. Estaré subiéndoles más videitos. Entre el lunes y miércoles estaré subiendo videos. También me compré una leche de magnesio que también es para el maquillaje. Lo estaremos probando para ver si es lo que promete y todas las que lo utilizan dicen la verdad. Por aquí también compré estos pañitos que lo normal yo lo uso más grande, pero pues lo compré esto porque los necesitaba de urgencia para mantenerlo en el bolso. Bueno, y por otro lado tenemos esta air fryer. Esperen, le hago muestra de este. Bueno, niña, aquí voy a proceder a destaparla y les estaré mostrando cómo me vino la freidora de vapor. Bueno, esta es una de las más vendidas, dicen, por eso la compré y pues hasta el momento me pareció bien porque viene con su manual. El manual también trae instrucciones de cómo cocinar las presas o la carne, por decirlo así. Mírenla como viene. Yo la compré en la tonalidad gris. Se ve buena calidad. Se siente pesadita. Bueno, ustedes mirarán más o menos ahorita que la saquen. Se ve súper bonita. Miren cómo se ve. Es pesada como pensaba. Miren. Bueno, aquí ya la encendí. Y como pueden ver, funciona a la perfección. Aquí le estoy corriendo el papelito para poder abrirla. Y esto fue todo. No olviden suscribirse, darle click a la campanita y darle like si les gustó el video.